O te valawantu mal whaaralo le malo le tātou a fia, tātou tutula i mai a moli mali sao le talainga ia umai, si ave, malo whaaralo lava. O te valawantu le tātou a fia, alala mai lalo au moli mai a vale alofa mo le whitalainga ia i umai si ave avei. Pastai le sunga le taitai o le sauninga.
O te whātalo whātu le suafa manu o Iesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola. Greetings in the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior, who has brought us here this evening to celebrate the life of our dear father, dear brother, dear uncle, and dear friend in Christ, the tō whā po le whitalainga I umai si ave avei. Patalofa ile pa ia ma le mawalunga o Samoa wa poto la loifo le malu o le tua nei tu la fiafi. Le ngata o le pa ia ma le mamalu o mwhai o nā lala mai ma se sao mai tonu le malu o le tua I ai ato fo'i mai la tō o loo tāpua I mai I lunga upenga ta whailangi o ainga wō mai masani o loo tangi mai tu e fia o re nei lalolangi ia ono tūlanga o whamai ma tūlanga o puipuinga o le tātou saonga le mū o lo iai le nei vai taimi ia wale mwhai ei ona tātou mafuta I lalo ifo le malu o le tua ia le mele a velo leo whatau waa e whai mawhafonga o le sunga le whawhengainga sunga ia Pastor Henry unga pō o le au whai ngā luenga o ao sina ma le kālesia Wellington Samoa e avatu ai le ao le whawhelo inga I le paia ma le mamalu lasilasi o Samoa poto I le nei tū la fiafi. Patalo whafo I le au au le tua ma le au whai ngā luenga wailunga neo le whata sa au nina te momoli mai se whi au wha maa whana o ni tu whaanga whaaleanganga e tapu e na I pelo tātou wola whaaleanganga e ama wha whana ina I o tātou loto whanonoa a o tātou iei nei teimi whainga tāo le soifuanga. Ewi lava ina ua a whatia le tātou whainga malanga. Ina ua tō le tātou waa I punga tai ma punga auta. Pei tai o lea ua whati maangalo le awana I sāle mulianga. Ewi ina le utuwaa lo tātou loi mata malingi, o lo tātou whisi la whai I leo le whanonoa. Pei tai, o lo tau su mai, mo lo tau walala mai le nei tū la fiafi. Ua lau ai le vasa na I asu sui. Ua whati maangalo ai fo I le awa na I tanga. Ua avea ma to e sea I le pule whaito atasi o lo tātou tua. Nesi o mātua pele ia te I tātou e pele o tātou I o tau whina ngalo mo mātou loto. Ia ai tu ua I tātou e to tele nei tū la fiafi. O la le pāteriaka I opu e le taimi a o luluti o na ti ngā ma o na whainga tā puapua ngā sa whātia ila na wholaunga I le lalolangi nei. E ui lava I nei ti ngā ina ia whapeifu. Ia whamanu ina pēa le suafo Iova. Amene. Mātou te ofo alofa whapito atu le paia ai na lua nei tū la fiafi o tau tū tele ma o tau tū taulangi. Manatu e le tau whamati te eina e se whamtalanga alo vai le nei tū la fiafi. Ai e le manatu e a oa langia ni wapai o malai e titi fono ai wha le usuli mangafa. Ia langia lava leo mau tai fia. E a fio ai fia me malta mai tai. Fia ai mau pū alo tu ia ana. E wau lea ua o suia le fono e talainga ia umai. Le langia lava leo lao e fia. E lalta ai ai tala fale. Mare no foi tu ai nga ia teo e no moenga. Manatu fo ia li liu le vai o sinaf lua. Ia le wala ngia lo loa. O malai titi fono ai nga sa funu I vau. O le la ngia lava leo lo tawai. Ma mate lo nenu. Fio ia foa man matua ia alfa seu. La ngia lava leo mauta mala fio su ai. Lufi malan sa fainga. Ea o rua timu tangata. Mal mamali a teo e fale atua. Ia nunu atu lea. I to oli ma to au o tau ainga pa I o tau ainga na lua. Ai tau lava na mātou sa au o le vā.
Mātou so tau au tuai le nei tū la fiafi o inalo i aile atoa. Si fia le tua mea umare nei tū la fiafi, lau tau fina ngalo wha noa noa, ma o mātou loto wa mamamu. O no lana wa alau pa ia, e lana au auna, ua tātou vanga ia le nei tū la fiafi. Ana mea lea ia mapu i foia i lalo, o le paolo, le malu o le tua. La mātou talo nei tū la fiafi, ia a vera nei maftanga whale ainga le a tātou amtaina, le ngata o mori mau, pespesenga, ia tainane fo'i, ia tu whaanga whale anganga o tā pena lana o ne moli mai mo i tātou nei tū la fiafi. Tau lava ina ia vai malu ina ia o tau fina ngalo whano noa, ona o le to e sea o le tamae pele, ia te utou, ia e atoa fo'i mai mātou le nei tū la fiafi. O le a whaalia, lo tātou fia le nei tū la fiafi, whamanui na pēr le suafa manu malo Jesu Kiriso, e le veinga e whase lau, e wase fulu, e le leo mea uma i le ainga, o le a tātou tutulai, ma talai nai le nei sāninga. O mea uma i le ainga e a maua atu ai o le alofa e tu maua i le fiafia e mawai le file mu e liua o mea uma e le Wale watu malfa aloalo,
Tō tūlai mai pēa lau tai nei tātou le te tālo. Lo mātou ta mai o i le langi, mātou te vi ia lava ma whaafteia le tua lo walofa ma lo wanga le leisi si le ese. Ora nei awa noa ma nei taimi wha aulo le tua ua poto mai ai, o mātou ainga, o me masani, ia e maise le tua, o ainga ngalua, le tina wha no noa pa pēa le whanau pele le nei fiafi. Le tua e ui lava o le mātou maaftanga, ono o se maaftanga ua mōtusia o no le wala upa ia lau fio, e lau o auna le te maa, ia i umai si ave avei le tua, ua wha mana vina ana ngaluenga. Ai mātou te vi ia ma whaafteia pēlo o lofa ma lo wanga le lei. Whaafteia le tua, tausanga tele, sa e whaamia ai, le seifua au auna o lau au auna. Whaaftai tā leni, tō mai ma ngā waa le tua, sa tau tua ai, le tamai tu tonu ainga, o nuu e maise lau e kālesia. Ui lava le tua, o no le pule whai tō tasi e lau fio le tua, e pule lava, o e le tua. A mātou te whaaftai le ni e fiafi, o mātou mai mātou te moli mawina, lo wanga le lei le tua. Mātou te talo le tua le nei sauninga ma le nei tāpua inga. Ui lava o mātou ainga o me masani lo whaafonga tāpua i mai le tua so se tafo le nei lalolangi. Le ngātou ainga lo tangi mai ala o lo nātou mai mua mai lunga o penga tawhai langi le nei tua aso. Mātou mana tua lātou la mātou te talo le tua whaamole. Iai lo wanga le lei malo file mo. Whaapitoa la mātou val au ma la mātou te talo le tua le nei fiafi. Tuina atu le tina ia so e whapea le whanau le li e whaamole. Ai maise o ainga ngalua. Iai le file mo ma whaamianga lau fio. Whamaise lau fio mai whoa le no tele a te ilantou. Mātou te tu mau pēr ma mātou whaatua tua le tua. Le nā aso ma la nā tai au te a fio mai ai. Mo e vala uina e o moe tunga mau. Ma uina atu i mātou i le manuia wa e saunia. O le langi lea ma le ola e whaavavau. Le tua whanuia le nei au fia. Se taimi o la mātou whalongo e lau wheta lai mai. E ala i au fionga la whongaina i lau o auna le nei fiafi. Ia vea o fionga o se vai malu e tawhi atu o lātou whinangalo. Mo mātou loto e o maaftia manuti mamaia. Ono le ti ngā le pula sau ale ma leu ma le oti. Wha maise ma ia e wha mawhana whana lau fio wha malmole. A vea i o fiongo se wha mnianga mo i mātou umana nei whiawhi. Ia i ule nei sauninga i le vi inga oelo mātou o tua. Wha mnia mai le tua, wha mnia lau au na le awala mai se whi au mo i mātou le nei pō. Talia mai la mātou te talo ma la mātou vala au. Wala atu i atu o Jesu lo mātou lii ma lo mātou whaola. Amen. Ia, le teimi nei o tātou o mai i le whasolonga tātou pokalame. Ding, ding, ding. Ladies and gentlemen, welcome on board Flight 12345 with service from Samoa Samatau to Porirua, New Zealand on Ave Airlines. Thank you all for rushing through customs and showing your passes today, whaftai. Our captain today is Pastor Henry Ongopo with his co-pilots, and I am Frida Whetaui Ave Maki. A, B, C, D, I've got all the letters in my name. I am one of you're my Siave Ave's daughters, very quiet, and I am your chief air hostess today. We are currently in line to take off and are expected to be in the air in approximately 2 minutes. We ask you please to follow the COVID restrictions.
Have your seatbelts on. Secure safely your mask over your nose and your mouth. In front of you, you will see the program of our in-house movie called The Life of Mai Si Ave Ave. Smoking is prohibited for the duration of the flight. And if you would like to take part in the program, please push the button above you. Ding. And all raise your hand, and true to the words of Whitney, I want to run to you. I will come to you if you would like to be on the program. If not, please tighten your seatbelt. Until then, sit back, relax, and enjoy the rest of the flight. As you know, our dad is a very simple man, and that is the highlight of our week with Dad. Simple, but smart. So, Dad loves his brothers. He adored his brothers. I won't say too much before I get emotional, but Dad loved his brothers. So on our first stopover, on our flight, Australia. Paftai mo le avanoa, se moli mau mo le uso, mi ia le tua. Paftai I le tausi aso e mo le whanau, maana tau whanau, I lo o tau ana nofo whamaoni, ia te ia, au le a foi sona whaale tonu, I la au tau mawhutanga whamagano ia. Na soifo mai o ia I le aso mua o kitopa tau sanga e tasi iwa whaiva. Ma liu aso lua sifuru ma le walu, lua Februari, o fitu sifuru lua ma le whama sina tau sanga o nono soifua. O le ulu matua, o le toa wanu, o no tama lua taine, o le mātou uso pele, e le mwhai o na ngalo, o na winga mālie, whai mea mālie, e loa e tangata I Samoa, ma New Zealand. Le mawhai o na ngalo oe es ora prada, alofa pēr mo oe, alofa I mai toloa Catalina Avei, ma le whanau and grandchildren from Australia. Paftai. Tātou toi whairoai. Ini aso o luma o le soifuanga. Tō whaoso, alofa tele mo e prana. Haftai mo le amano, soifua mo ia manuia. Fatalo fatu le kale sia pele le tua. Ia me se foi le maru tatou o fia ne fiafi. Sunga I whawhiangainga ma tai o e kālesia. Ia whatulo watu mo le whapupuina o le tātou teimi, mene o lewa foi le tātou aso. Fia whai atu aise mo le maupupu mo le uso I asi avi lon toi teimi. Ia o lo mo sali oa, oa ui longa wha le mātou auso. Ia e tō tolu lea ua awhi moe le lātou whainga malangai I le uso I asi avi. Ia e tō tolu mātou I o lo toi. Ia si ave e matua le mātou auso atoa. E stangata e winga mālie, ma whai me mālie tono le mātou mawhtanga. O le mātou auso foi e whani lava e le tau e misa. Au nisi a mea manatua ni tangata I ona winga mālie.
Ele ngā te lea mea valea. Ia ai mana mali. Ia ai whai mea vale fo isi te mise tulo. Nā rusi ave o ngā elispo rastona. Rua tu le whale ala vela nta vale. I nā ele pakanai e ile pole rua mlala kapi. Roi ti tiato futono le whale la inga. O atu le leo ai nofo si ave mwhai o longa ingoa ia sari oa. O tau yelo ingoa. O na watu le fale. Malama te ala saa e mai uso. Ma lilo roto o teita. O ta wina lo ngoi leo leo. Ana po. Ia, whapupu le tala. Ma arola ie e whatawa ni whalao fau e whaiere matu. Lansi le tau ni ala sa. I nai man Kevin Ed. Ia, ai ma watu. E loa leo leo a. Sa vali ma leo leo whai mai. O e lo sali o whatua i. A whamai lelo. E te lo o ele e se iero lai senge ao le. E te wherua il tāwale. O le la wo lo le wingo il tāla leo leo. O no le o si ave len tau mea na po. No pipelo leo leo whai atu. Le ai o te leilo. A whamai lo leo leo. E lo il tamala av tāwale. Ao si ave leo. O whatua i. Whamai i aru la o e no foio. A sau tamala ave il tāwale. Ia maaro il fale. Ai toi titia whatu leo leo. Se whamur moro o kakale le tau tsu ino mai ave loka whamur moro. Maaro il fale o whatu i asi ave. O makua se se an mero e mea tau a. E whai o ele ang sala ai amu ea o sala. Ia maaro tu lo il fale. O alo tu lo tau lisi uso matua. O seu. A whamelo uso. Alu e alu e tau le. I le official leo tau la sunga fua pe a talai fale. Fai sao ia i leo o si ave. Ia le whapena o no fai. Hoa rurula ia tau leo leo, whamai leo leo. Ia wa leo la ave selo i moa. Ai o rotu e whaforo lo i sengi ave tasi. O le mwhaina whafo. O le ia i le lau sala lea o le ave tāwale o ngā. Ia o te leo rolo te le inupia. A o whainga lo uso neo si ave. Ia o siau lo ia o fui mauna tu ia sau i Wellington e no suru whai ai. Viri lo siau lo ia i le MOT mwhai ai. Ia nana mwhai ai lonto e whaforo lai sen. Ia o le mea nei e le ngalo ai ni te ngate ia na winga mana me whai. Ai alofa te le ia mātou. E le tai o na whasia e mātou. Ia o mesia o e uso le i le tātou mawhtanga. Ia manuia lau malanga. Ia wha maisi fo i le tua ia oso e ma le whanau e maisi o tātou ainga. Loto tele o lo tātou whaatali mo le tātou matai le lang. Ia manuia tere le e ka le sia ma le tātou au fia. Ia e ola fo ni tangata i le lofa maleanga le leo le tua. Tō whaso i fua. Yeah, talo whalawa olo ingo o Brandy Vanina Collins. I'm the oldest grandchild. Our papa was always there for us when we were young, and he has more grandchildren. And papa is always happy to see all of us grandkids. My favorite memory of grandpa is when our mom and nana go to the hospital, and papa will sit in my nana's chair and look out the window and to see when she will be home. When we were young, papa would ask us if we have any spare change to buy his smokes. Or he would ask us to call our mom to send some money for him. One day, papa picked us up from school wearing a wig and a muumuu. He likes to make us laugh, and the teachers too. Papa has a dog named Max. He talks to Max like he is talking to a person.
He likes it because Max doesn't answer back. Papa always took the time to talk to us and made sure we were okay. He loved to follow us when we had sports, concerts, or graduation. He was our #1 supporter. Papa loved to dance. He loved to make Nana laugh. He was Nana's chef. Even though Nana didn't like his food, he didn't care because he loved Nana. All Papa wanted was his grandkids to try their best at school and to have a good education. He wanted us to respect and to look out for each other. I will miss you, Papa. Thank you for being the best grandpa to me, Tai, Ota, Brookie, Jesse, Hudson, and Noah. We will miss seeing you around and miss your smiling face and your jokes. I will finish my Moli Mau with his favorite song and a slideshow. First time. Ooh.
tangi atula upele alofa mai ua ole lava. Logu ne hitino ua mai mai le manongi vo I o se mea e ai na upele I alofa mai. I love you, Papa. I love you, Papa. Papa. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up, Papa. Hi, Papa. I love you. I miss you. I miss you. Miss you, everything. Yeah. Ding, ding, ding. If you now see outside our plane, we are now very high. High is our altitude. And we are now in Samoa. We are flying over the beautiful island of Summertown, which has very talented musicians, power lifters, seamstress, and seamens. No. Sorry. Very talented Samatau. So Samatau, it's all avanole ne for Dad. I'm going to give you 2 minutes before I ring my bell. You may take off your seatbelt and come down the aisle. Come straight forward and see me. Avanole tu atatata ainga Samatau whaftai. Greetings in the name of our Lord and Saviour, Jesus Christ. My name is Fortiele Moana Si'ai Lavea. I have 2 brothers and 1 sister. Their names are Daniel, Tusi, and Isadora Toinuti. Daniel sends his love and deepest sympathies from Sydney, Australia, as he could not be here with us today to remember and celebrate the life of Iumai Tuaitau Si'ave Ave. Si'ave is our first cousin. His mother, the late Whiao Toinuti Ave, and my late father, Tungia Tuputau, Tank Lavea, are siblings. My sister Dora is Auntie Toinuti's namesake. Our grandparents are Si'ai and Lavea Kome. We are descendants of Toinuti, born in 1889 to Pangofie and Silafanga. And from our grandma Si'ai side, we are descendants of Petesa and Tomanetoa Sofeni. We come from the most awesome village of Samatau, Upolu, Samoa, also affectionately known as Summertown. Si'ave was the most colourful, funniest, warmest and daring person in our extended family. Everybody would just gravitate to his big personality at any family gathering that we had. Si'ave was our Samoan version of the American actor Robin Williams. Your tummy and cheeks would ache for days from big belly laughs, and your face etched with tears of elated joy from his quick and clever wit, cheeky remarks, and the most accurate impersonations of everyone and anyone you can think of. Laughing Samoans had Auntie Tala, we had Sabrina, and boy was she larger than life. The first time I met Sabrina, I had asked Si'ave for a ride to school. I told him I had class at 6 p.m. He said, "Walele." Come 5:30, Si'ave beeps the horn. I go down to the car, hop in. I didn't even see him before I hopped in. I reached for my seatbelt, turned to buckle it, and then my eye catches this LA material. I then look up, and then I get you.
I'm face to face with a red-haired whaafawhine with sunglasses and a bright say. Hello dear, I'm Sabrina. You like my nails? I was like, no comment, in shock. This is typical Si'awe behaviour. We get to varsity and the street is full of students heading home, including the bus stops on both sides of the road. I remember being so ma that I asked him, just drop me off over here. But nah, what does Si'awe do? He sets me down at the bus stop right in front of everybody, waiting for their buses. So then I quickly say thanks and try to get away. Si'awe then speeds up the road, makes a U-turn at the roundabout, and then comes down from the other side and beeps the horn. Pai, darling, I love you. I was so ma. I told my dad when I got home. My dad had no sympathy for me. He just laughed and said, yeah, wala, it's your fault. Whai aku e po'ele train. Yeah, mea ngai maua. Si'awe was also our original MacGyver. That guy would take something that was broken and beyond repair in the eyes of a normal person and just fix it. He knew that all it would take was a number 8 wire, some summertown ingenuity, and a sapelu to screw some nuts and bolts in, and voila, he's turned a broken, unrecognisable toaster into a transistor radio with a boom bass speaker. Si'awe had an eye for interior design. His car at one time was souped up with a fluffy dashboard, a shiny mirror ball, and Christmas lights. His garage was no different. It reflected his colourful personality very well. One of our favourite pieces in there were the strings of coloured lights, the revolving coloured disco ball, and the variety of clocks on the back wall, all set to different time zones. You can imagine what he said about those time zones with his cheeky humour. Si'awe was also our very own TVNZ cameraman. He captured many events and milestones with his video camera, including my parents' silver wedding anniversary and my graduation. Si'awe even risked his life dangling off the balcony in the Michael Fowler Centre just to capture a close-up of me on stage. I guess at that time he hadn't worked out how to use the zoom button. We all have so many wonderful memories of our dear cousin Si'awe. Some are a bit too naughty to share tonight. Bottom line, Si'awe was a man with a heart of gold. To his beloved wife So'e, his loving children and their families, on behalf of my siblings and our nephews and our extended family, we thank you for the love and care that you have bestowed on our dear cousin. To our dear Si'awe, thank you for teaching us to always look on the bright side of life and that nothing with our Lord and Saviour is beyond repair. God bless. Ia manuela malanga Si'awe. Whaatulo watu le Sadville, I'm Sadville, sure sumul whawhinga maun. Tap, malu au taf, pe fule malu le karisia. Ya, o ti whaatulo o tfo ile, pot putonga sa mua i ona tulanga whaalupe o la le o iesi, ina ia wavel tatu taim. O a o whatu o le tausonga o Si'awe. Kasin mātou, na le tuela stala le mawhtanga i New Zealand. Ia mawhtanga Samoa, na malanga atu ia i mai Samoa. Ia o lau te nofo le waumatua e tamwhainga o le ainga. O fia la latu whapea latu e sosoania o le tamwhainga o le whatuanga. Ia, e na o te whao ato ina. Ia, msau i tai e batu se maa batu le maa po i o letu, se maa eleni. E te o tū ma le size 2 atu le. O mai lo e whaavela le. A lo te alatu i te au.
Ala alu mo tamata me no fono fo fale o lesi se ivela na saula. O anga mali o si ave. Yo ole fale i tu mole ma tu ainga so se ma tu fabla. Ale e si ave. Yo ole mana ia fo se ma tu fabla be fai. Mai ma tu velait. Ya esa fata mai e le vai taimi fo ina la tu ma tu ma futa sa mo. Ya mai o se tangata e lofa tele ya mātou o whanau o tu whawhine, whanau o nausu. Nā nau whapopo atu I tu sa mon mau uso mātua I Australia. E vea fwoi nei awa noa e nau sionga whitua li. So e male mamalu le tatu ainga, pa ia la inga sa whenui vau, fio form, au seu. Ua ele a toa lava sei o se tautai I lona wa. Manatu sai ai foi ia whale tonu si o mātou uso mtua. Ai, whamoe moe atu I lau tau whaade atua male e mangalo ai se a leo si ave lau tau mawhtanga. Ma leo waru si ave. Ia o tatou mawhtanga lava e tu oti. Ia tau alo mwhanau, ia lo mawar sota inga I nei Wellington I whapea foi au kilani ma Australia. Ia se mon mau so soani atu le whapopo I mon mau uso na. Ia manuia tele whamoe moe manuia foi lau malanga uso. Ia mai ala tua oa ui mele le ai poa tu lo le manu. Ia lewa e alu ai. Ia lewa tama lei. Ia whaftai lava mo le avnoa I manuia le aso. Suole tai o sauninga. Tai nane le pa ia mau runga le inga salvi. Whatalo whama whawhelo tuai. I lo tau pa ia mani mamalua. Au fia ele ne fiafi. Tātou mole mawina le. Soi fuanga o le. Tamaya e umai. Ia. Ele leile moto le pāu si le fia. Ia, oa, kera kiki uma I mako kausonga I hei. Ia, leo whai meo ki sau e whaile mole mau le mako wai. Ia, wau lau ki sau mai sa mua mau ki rang. Ia, le lava mai ia ngai uso makua i o ki langi o ngole. Wha mai ma kula whongofo. Ia, nga o Sio whakau waa leo kau whai mai koe kaimio sio mako uso. E o si ave mako ki kausonga e mako ki kupunga mai e kasia mako e kupunga mai ai le a inga salve ai wai lawe sa matau. A o si ave e voi le sionga ingo mukai o tuai tau. E le aingo o le tina o lona tina o le ainga pai ala I le sa kumange se makau. Ia o si ave sa mako wala o si ave yeso la o le mako anku o nga o le wa mau tausanga. Ia o matu tausonga. Ia e mana ia le upule sa ta ua ne ele afina si ave o lona o langa mo na soifuanga whai ngofi very simple. Ia te lo o lawana upue whamtala tua iau e leo si tangata e tausima malu. E leo si tangata e mawhau o ie matua. A o ia o si tangata e au maia le
le vai malu te tono le mātou ai ngai whaafile e mua ia le te leo whale tonu o au iu mai e tupunga mai le loma tua e se le oke ia ai e se ale tangata o le ainga ua vevesi ni me whai ai aka lava ia i mai ia ai o le whaafunga martina ia so e ia o ke roa i rongo ka ua koe re reo ia ar ke minga malanga koe samu ia le kele i o kengi a re reo koe samu ia o ke re ropo si le fia si lo mukua ia sa whai e ilo ka maa pe koe sau inga i si lo mukua so e ia e whamai le ai e tasiara na mana mea na o so e ia ai o le whaare ko ngunga fo i o le kanka. Ke mangkua le sianga malanga ngasa malanga kui samu. E la le whaare o sio antinga e whaisinga mau e se male. Ua whātonua oe ma ke oe ngā oi mai e fua moa lomku. Ia ai o lai saka ia mo kufa anga pouvi fuinga e vākure malu le. O maua mai fuamu. E lope ma wase kol se furo fuamu. O ke kaungu malama fuamu. Ko e maruma e vaspovi. A lela e saunga i mele i se ia lo kama. Ia mangku foi kako ia so lai Samoa sakal vaspovi ma si ma pe e faalala fuinga. Ia saulo ma u ia failo mara u vaspovi. O ke ko aso ko e lua fasimela ko. O sola lo mako fale o moi. Au ke le sasa o kai au. O ve mai wo o ia vaspovi. Ia o fa koe o kono ku wa isi pipiri la sa ngo foi o. Ia o anga malia ia o tama. Malia ia o ngika ngaka. Ele fanga ro ingai. Le mako wa nga pe o nga. Mo le mau foi se kasiosu. Ia e la lo fianga le o lo fa no pe a le so i runga fingere o. A konga ke fa o ia. Le funny side o ko inga. Ia uso ia manguia lau malanga ma ko a lof kele mo oi ia a lofa mai foi ngai o uso ma ngai ka ko ai ngai lungai au kilangi ia fa pe foi sa moa ia manguia lau malanga fa tai mo la no lo iai pe lava le ava no mo tato ainga I sa matau. A whai le ai. Do not worry, there's more time tomorrow. Leo tato o mai to the next beautiful village in Samoa. O le nuu lea, o le ulavai. Lalo, the mountain. Where they have beautiful waitafe, beautiful resorts, no COVID in Samakau, no COVID in Lalamonga. And they have professional volley players, professional kirikikis, players in Lalamonga. Yeah, e tuato leava no le nei mo le tato ainga Lalamonga, tō teimi le nei. Whaftai. Talo whaatu I lau sunga te tai o sauninga. Me se lau waa. A rolo soi fua, langi mamae. O tō sa. Whaaftai foile. Pai o le kalesia. Pawhelo aim whaatalo whaatu le pai o le kalesia o tūlanga whalupe. Tūlanga mamana. O le whaatalo whafoile I pai e wō mai masani whentātou mori mauina le aso fia o le talainga ai umai.
Le nganga whaaftai e whaatalofa atu ai ma whaafelo i atu ile. Pei tu o tātou ainga. Ainga o iumai. Ia le pai lava lea i whalewhau soali i mlangawha. Ma pua tu ia ana. Alo tamalang. Ia maupu ia ke oile moenga. Whaaftai o tātou wheloa ima mafuta ile. Toi asolo. O tātou tamā po le uso. Ele o lava maile tamā sa manatu o ia na te whaia le moli mau ma alosi o le iu mai. Le ala leo wa te ave fo ia o masui o le a ingo soe i wha leo ni langona mani manatu le mato mafutanga mai umai. Maha u whaulau ele. E tasine o kalesia manuia ona tangata. Salo whalima leo no tula ili. Whasane e whaimori maku. Masalo la o meira o sau te lotu ili kalesia lea. Ia vave no uaru ai. Ua ule la vanga lue. Whamak. Whaaftai tele lawa ila sungal taitai. Wali maru lau vaa. Oi umai mātou tala noa ma tau sua whaatasi mai umai. O upo moni ele se upo o te whewhe pelungia le tātou mawhitanga. Mātou sua lava male mai umai o upo nesa o whesua inga. Whamai umai. Se longa e alu siu tina so e. Se longa alu si lo matua matou lo tina le leva na maliu ne. Fata sauni le ia. Alu ana po unofo mo mafau. Sauni le ia imai. Ua mai alava tau singa umai. I tina matua matua ingolo nofo nei au ki Wellington. Eu malanga fia. A vele nei ava noa ta ua mau. E wha leo ai alo whaanga. O momo ngā alofa. O le tātou a inga so e. O le mawhauna au wai mai. E leo pōmala e le tātou mawhtanga. Le malosi o le whama. Ma tūlanga le wala wina. O le ala lena so tai mai e le sunga to ina ia whai. Ma le whaktua. Mo moli mai. Wha mai senga malo whaanga so e ma le whanau. Wa le mwhai lawan au ai mai. Wala wina ele ngalue ngale atua mwhofanga le kalesia. Roa lofa mai foi o uso a matai. Le maunga whama malu ma le tō lua. Tina ia pepe. Ma le whanau. Le tātou te mafuta ma lup tau e seta leo lo uso. Tau ese. O whai lawa i mātou masui o le tātou ainga i Auckland. Au wai lea wha moe le aso i umai. O la ngona mamoli mau le whanau. Ua lava lea mua. Anatu foi ua lava lea. Le to e sili sa mātou tala so e. Ua lava ma mausali. Moli mau alau whanau. Au nofo mai tau mai le aso i umai. E le mawhai lava o na au sa tātou. O tātou whaatau wā. Il pa ia mal mamaru. O le aso na maliwa i ke riso. A e tau soa se manatu. E whamai tala le a whino. Wai umai. E whaingo fie. Le se ata te le masani o na mauri mawina i telo maliu. E se le lo loto le tā ua le whamui molo tu tamā o tō le whanau. Langa mea manatua o winga yolo tu tamā. Le whaiua a vea oe le whine whaima tai taima MC e se le mātango fie. Manatu lava.
Whamanu ianga e lo tō tama. O manu ia i o tō mau sa mau ma lo tō tama, tau singa lo tō tama. Le tina so ma lo tina. Ma le tātou ainga ato e lal maunga. O mōli atu le whaaftai. O le ngoe masano na o whai ngoe ina e, i mai pe au malanga mai o tukilani. O sama. Whilai loa, ma loa sama. E mōli mautina e aso ma whanau. Tali lau le ata, si mele lima. Le lala mai a lupe tau, e seta ma tu whene e a tau ese. So se tau taimea tau nu mai le ainga mai au kilani. E le maro loia i umai. Tau tua. E mali lia le tātou ainga so e le tau tua si o tō lua. Le o ai a mātou laiti. Tau tua si ave. Ia i umai. Ia. E le tau mate langona. Manuia le malanga i umai. Umata pena le atolo no fuanga. Masalo le nā tia lolo. Sa le kalesia ma tu langole. E mātou te tō e mā lia ia mātou inga. E sila whila i umai. Le matai aia mātou. O le olu pua atu loule manu manu le atua. E tau mawhaia i umai. E tali lo mātou mana. I umai, o ma lia o mātou loto e lau tau tua ma lau tau singa. Ia, o se manatu a lava le moli mau. A ene i ngalo ia uso e ma le whanau. Sao tau mafuta ma le uso i ane mau malaki o loi Australia. Whaatolu na vile mai le mau malaki. Wha mole mole mo moli atu o lo whaanga. Ma ua ma le tōlua ma le ma whanau. Ia so e ma si whanau. Ono le to e seo le tamaya i mai. Lo whangia le atua lau sunga te tai. Ma le au wā. Ma oa sau tau whina ngalo. O alo tau wala wina. Whangia whai le atua le pai e aingana lua. A to a wai whatasi le. To e aso le. To e sau ningo le tātu tamata e au. Ia. Ma o whai loto te le atua e so e ma le whanau. Whaafitai mo le awanoa. Final call for Lalamonga. Okay, Taila Tato Aingangalua. Okay, so ladies and gentlemen, on flight 12345, we are near the final leg of our destination. However, Dad has many friends that would like to share, or if they would like to share. However, during the week, we've had Dad's friends come over home. Makalie. Share stories. Ke ia waseva to lo lava tatakayalis. Sorry. Dad likes to boogie, so sorry. And we will share these times with Dad's friends, many of Dad's friends. Or what Dad, elefa apea, they're all his age groups. They're very young. And they go in stages. And they come in stages, I must say. So we're very, very fortunate. So a whai o iaise, e tuatole awa nole nei mo le maawe ese. A whai o tō te manao e whai so mo le mau. Is still best friend or BFFs? O le tō te imi le nei. A whai e le ai, le a whainga. So I'll give you some moments if you'd like to come up. If not, I'm going to sing a song. And I can sing bass. So I'll have to hold on to my bass then. Na tole a papa veloa. A wale le aso o i umai o le tangata fifia.
O te o maia le whamkalanga le poto Solomona. O le loto fia e whai mawaila awa ngalea. A le loto whanonoa e mamango aivi. O le lainga e lua o le whai upo le maulea e leo si ave, e leo i umailea. A o lainga muamua o i umaile na. Ia, tele taimi sa mafuta ai le nei tangata. Sa matau lea. Au mai sa au tala o la iki le whanau. Ia masalo lea le a whamangalo i fo eso e peione ta ua le muli mau mai sa matau. I teimi nā lua le tamale i Samoa. Malanga ia i umai Samoa o le teimi tonu na ua alue Frida i le kolisi. E ai Frida. Ma sa faa e la e ia lona fine. Ma faa maa vaea ia malanga loa i au kilani lana vendi. Langa ven. Luatu na i umai fatau loa le vengi na. Ma mauai malantupe alua i Samoa. Ma salo le alunga le Samoa. Le amori mauai fatu. Fa pupu le tala ua ou. Vai a fauta maiti ma ave le aonga. Ia amai le lotu. Lau fo ila ngā ruenga le sa fai. Ia mole whamalu atu mo le sile fia. O au te tau ia so o lo tina lea e maasani ai ai. Tua ia nā vaenga i te ua mate seisi. Po ai a o le tulanga na le atou te sile fia la lombaunga. Tātou te le misi le whala lave o tātou ainga. A mai lau talau malanga lo i Samoa. O te fia i loa la awa e maua le tala. O lae whea lua i le pasi tioanta a le town area. I a le uso nei. Walulo i a pia. Ai atu saul pasi. Aftai le ua maua. Mana tua maila le pasi lea. E lua fai toa. Na ua uma ona. O loa o tangata muli le tua. O solo i tua le i loa le pasi. Ia usa whai loa i tua e te le mana o e whai loa. Ia alu loa le town area. O lo umari mau. I le alu le malanga nga i antu i maalifa ma alu antua i o le meolo. I el kolisi Samoa alua ai mo taa sa ua lo i pia. Ato ai loa o e le uso. Ina ua o i mo taa. E el tangata lai wha pepea maila na vilo i tua. A nga upu ea umal ma malanga. O lo ia pia o fai antu. Au toi fo i New Zealand. O lela avi e li poti o le mele te iai. A o tangata mai mea tau tamai tai. Whaftai driver. Hei mailan tala. E leo se pasi el tau a inga le pasi le le ing tau pasese. Tangata mai ia mea tau tamai tai. Le ai ma se se ton dia se pasese. A o lana la e ula lona mitiafu. Ai whailo na sei le tu ang vale. O anga lea ma winga lea o le uso nei. O te leta ua e nofo se teini o se matu a inga. Ai silia tia tia ulo ufa a wo ia e ta o la wo. Ina ua au mailoa i vaenga o le matu e kalesia. O matu mwhaifi auto ina mtia kono. Matu te o e avele wha manatunga le lo matua o soifua. E lalo ni tamai whalele i lalo e taftafa lea wala. E lo le leia ai umai waruatu le mantou solo. O le whaamana tunga le mantou teo e avile lo matua. Te ia le whaalongo mai. Sumai mli umai. Tātou malu tae ao lewa. A utitilo tu. Ia le tamai whanpupu ufoi lele lae. Whaali mai a matou. O vaiaku. Umai, sau mua tātou teo, tātou whaiti mea lea tua i lunga le lo matua. Iang mako uolea. A mātou watu fo i se whamanatunga i lunga le meolo i aile le lo matua o lo. Lai pā o i tua i lunga, langa umukuka. E lo se whamanatunga. Ia lau sunga to ina, sunga te akono. O lea ua, vela le ulpua. O ana sua ia.
To e tasi ale kala le lau whaia. O lo tina male tu ao, tinao, so e. E fia tele wala au le tupulanga ale kale sia nei lo mantutua. E to a lima lalo mantutua na moe ma i oe, mana ongo siu. Whai le kuka, ai umai. Whai le mushroom. Ai whaafifiloi ai. O le whaapea nei lo mantutua. Ai o se whasipovi le whai ele. E leo se puaa. O ave o le whi e vāne lava le. O wala au mai loa ua, o alo matua wa le ilunga lo ki ngama. Le af ko amalo lo kwa umala la ko meta usami la ko meta wai o la se la ko me le via. Uma ku le la ko mushroom. E mal la ko fe. Mai le pepelo talanga o le mena na fai. O fa fe tau ile le ya ilo makua wa me nga ngati ai ilo matua. O winga io i umai. Mai o la umuri mau le nei tangata. E lei loa ita. E lei loa maua lunga sona loto. Maua lalo tele. E maafuta i uso. O te wa aile au sore nei. Amu ia lato. O i fo ino pu e ina mai ai. Winga o ia tangata se tu loa. Ia le ali. Oi umai, tono le mantu e kalesia. Na o au mau sau lotu. Ale lotu o le nā lava. Ale soi fuangala. Ese ale soi fua o le tangata. O le vava ai ailona o langalea. Ai la u fatu sa tusa e soi fuanga o. Sili atu soi fuanga o i umai. Nei loa au le launga i lumo le kalesia. O la fia. Ola ele aise mea ita i lesion uso atangata. Whaftai le au nanga. Ale nei uso. Ia i te tonu fo i peia o na talanoa. Ia ma momoli antu fo i sui le tantu ainga mai lalo maunga. Ia o le mātou tala ale atasi. Whaftai antu i uso ma ainga. Ia o le talainga ia umai. Mania le tua le au whainga luenga. Ia le tantou maftanga lea fiafi. I love it. The lights are now on in our aeroplane. We have reached our destination. However, our captain, Pastor Pastor Henry Ngopo, would like to say a few announcements. Before we hear from our captain, aren't we lucky to have a safe flight with the pilot that we have, Pastor? Amen. Ai la tatu oso mai pesele e lele o me uma. The verse 1, Malangtali, and then we will hear from our captain. Here comes my bass, get ready. Elele o me uma, ile ainga.
mo le atu le whaftai, ia whira mo le whaatautai o le tātou sauninga, e ala le mo le mau, e le ngata o whanau, a inga ia e whapea foi wo mai e masani, e whaasino lea i le tama ia i umai. Toi ofolo whātu ma whaatalo whātu i le pai o le nei maafutanga, le ngata i lea o le pai o a inga i ona i tū titele mo na i tū taulangi, ia ua mawhai ono tātou mafuta i le nei tū la fiafi. Au te fia whaatalofa whapitoa ia so e ma le whanau, ia e uilava e le whaingofie, ia le to esea ai o le tama ia i umai, ia ai tātou te tatalo i le atua, o le atua e ou le malosi ma le mana umalava, e na te whaamawhanawhana mai ia te i tātou. O se sauninga mua lea ua mawe tū lai ai le whailaunga. Te loa le ua talin mana o ngai umai, simple, whaingofie, ia mai e tā ua, e le ngata ia te i tātou, ia ai o le toa tele lava o tangata ua awhe moe ia rātou whainga malanga. Ia rātou te leo toe la ngona mai ia a tātou upu ma a tātou tala. O vaenga o loo tātou whaasoa ai mo tātou whetū wha iai e o lava ia fionga pa ia le atua. E au ngā mo i tātou o loo soifua ma ola pea. O te le i loa le lei i umai, to be honest, Moso and even the children and the grandchildren, ai mai se le pai o lo tātou a inga. Ai o awa no pupuu o te maua ina, ma le tamale ia i umai, o awa noa tā ua ia moau. Pe tasi, pe lua, ia se foi upu po se whaamatalanga, e mate whaasoa ai, ua lava lea moau. E le o se tangata e tautala so, e le o se tangata e se i wangana lava ua fesili atu whato a tali mai. O nofo mo mawhau po le me fefe umai le whaife au. Ia pe paua o ia e whape nā ia ona winga. Ai o te fia whailo atu le mea nei le tātou e kālesia ma le tātou o fia. E ui lava i le tele o moli mau i lona soifuanga ma lona o langa. Ai na sawa ai umai le lotu, e ulu fale mai le whaitutoa, ma nofo i le nofoa pito i tua. He came to church and he sat right at the back. O te manatua i le tala i le tuspa ia i le tangata te lona e alu i le lotu, e alu i le falesa. E le alu atu matau tangata, I'm here, o lea wa usau le lotu. O te anapongi, whaafitu, whaafia i le vaiaso. Ai sau ai nofo le pito i tua, a uma foi ala unga, masauninga, toi foi ia i umai i lona a inga. Matua i le malama tangata, i le struggle, sa fe ngai maia, e le ngata i lona soifua maloloina, ia a o i tū foi vai o le soifuanga maleolanga. And the reason is, we can only see from the outside. E ngata la tātou wa ai, i le tino mawhafo, ai tātou te lei loa atu, to tonu o le loto o le tangata. Fia whanga ina ia upo lo tūsia i le tusi o Salamo ma tā upu e lua se fulu malefitu. E le umi i le tātou whasoa lea ngai manao ia i umai e simple. Ia te manatua ai le winga o le upu fo i le a kis, I mea nei o whailaunga. Keep it simple, son. Ia a tono lai whapea mai ia i umai. Ia keep it simple. Mo I tātou I le awhia whinei. Sa lamo alona mta upe luas fu ma le fitu. Whai upe wha ma le whai upe lima e mawai upu whape nei. E tasi le mea ua o wole atuai a Iova. O le mea lava lea o te sa ili atuai. Ia o nofo I le fale o Iova I aso umolo wola. Ina ia o iloa atuai le matango fie
o Jehova. Ma o sa ili ilona malu, awa na te whaalilo ia te au ilona whale a pitanga, ile aso vale, na te nā tia au ile mea lilo, ilona whale whetā whai, na te whae tia au ile papa. Whai maile wha peretania, Psalms chapter 27 verse 4 and verse 5, it reads, "One thing I ask from the Lord, this only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord and to seek him in his temple. For in the day of trouble, he will keep me safe in his dwelling. He will hide me in the shelter of his sacred tent and set me high upon a rock." This one thing is to seek. Mai ole au tūle nā ole whaasoa i le awhiawhi nei. One thing I ask. E tasi le mea ua o wole atu ai. E peo na o whaasoa atu i le amatanga. E le aise iso i tātou e malamalama. Pe a o e sau ai le tangata i le whale tāpuai, ma le whale tatalo o le atua e tuina atu lona loto i le atua. Na o le atua lava na te silafia. Ai tā ua ia te au i le mata upu le nei o le tusi o salamo, a lona mata upu e lua se fulu malefitu. O le mata upu le lua se fulu malefitu o le tusi o salamo. E pei lava o isi salamo na tusia e tā vita. Ai na tusi whaapitoa e tā vita le salamo le nei i ona taimi ma ona aso whaingatā. David wrote this particular psalm during a time when he was in trouble and everything seemed dark for the king who was once a shepherd boy. Na tusia ai ele au na le atua o tā vita, ia le nei salamo whapitoa. I taimi whaingatā, ma taimi pongi sa o lona soifuanga, ma lona o langa. A mua so taimi ona e tango lea e whaitau atoa le salamo e lua se fulu ma le fitu. Ai e te maitau wina ai i le salamo le nei. E o loo iai vaenga o loo wha losi mai ai tā vita e le ngata ia te oe i taimi pongi sa o le olanga. Ai whape nā foi ia te au. Ai e leisi vaenga maali o le salamo lea tā vita. Whamai, e ui lava o salamo na ia tūsia i taimi whaingatā, i taimi louloua, a o tau mawhai o na fili e whasioti a teia, a e le i whaatasi o na ia tatalo i le atua, ina ia tau i masui atu i ona fili. David never asked for trouble to come upon his enemies. E le i whapena ia tāvita. Atonu le whaalongolongo, atu i le whaasoa, ma moli mau sa o tātou whaalongolongo i le awhiawhinei. E iai winga maali e o iumai, amene. E iai ona winga tā ua. Ia ai leo stangata foi lea e aluma whaaleanga le stangata, amene. Kau le amenge mai kako. E le aluma whaaleanga le stangata. Ia ai fia e whaafia isi tangata. E whaape nā, ia le manatu o tā vita na ia tu sia ai le salamo e lua se fulu marifitu. His aim was for God to bring light to his own life. O le au ngani lea tā vita na au ngani atuai i le atua, ina ia fesili atu ia teia, ma tu ina atu lona loto ia teia, ina ia au maia le malama mo ia. A maua la ia soa wanoa ia whaitau le salamo lea. Ai au e te whaitau a winga o tangata. Ai whaitau le salamo e lua se fulu malefitu o loo iai vaenga tā ua mo i tātou i le awhiawhi nei. E lua vaenga o loo vai ina i le salamo e lua se fulu malefitu. Vaenga mua e mai le whai upu mua se i o i le whai upu e ono. Ma le vaenga lona lua e mai le whai upu e fitu se i o i le whai upu e se fulu malefaa. Now, I want to focus on the first part of Psalms chapter 27. I le vaenga mua lea o le salamo e lua se fulu malefitu. Mai le whai upu mua e o i le whai upu e ono. O loo whaailoa mai ai ia le confession a tā vita.
O se tūlanga fo lea o lea ua ia tau tino atu ai i lea tua. Ua whaai loa atu ai i lea tua mea lilo o loo i to tonu o lana loto. Mafuanga lea na ufa pe atu ai i lea fiafinei. E le malama lama le whaife au le teime saua i umai i le malu malu e tāpuai. E le malama lama i tangata e ka le sia. Ua na au i umai lava ma lea tua. Pa ol me le tātou tala noa o le urpuaa. O le sikaleki, o le pia stoina. O tua atu, in his heart, i lona loto, e le malamalama i tangata, e le malamalama i tātou uma, ua na o lea tua lava, maia. E le tua awhai mai tā vita. One thing I ask of you, my Lord, tasi le mea o te o lea tuai, ia te oe lo atua. I taimi pongi sā o tā vita, i taimi lolo wao lona soifuanga, in his darkness time. Whai mai whamtalanga tā vita, David says, God, you are my light and my salvation. That is verse 1, Psalms chapter 27. O upu a mata ia o le salamo tā vita le whai upu e luas fuma le fitu. Pe a o i taimi whainga tā ma taimi lolo wao lona o langa. E whaapea i whailana tau tinonga. O oe le atua o le malamalama. O oe o lo u whaolatanga. A whai i eise mea e tātou te awa o ina. I moli mau ma le soifuanga o i umai. Tātou te ole i le atua. Tātou te whaapea ifo i le atua, i taimi whaingatā o le o langa le nei. O oe le atua, o oe o lo mātou malamalama, o oe o lo mātou whaolatanga. Pia whaonga ina ia vaenga o lo o tutoe. E tātou te wā ili ai ia le whai upe whā, ma le whai upe lima. Whai mai le whaamatalanga a le tātou mausa o tātou whaitawina. One thing I ask from the Lord, this only do I seek. Ole mea lea o te sa ili ai. What is that? That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Whai mai whamtalanga tā vita o te sa ili i le whale o Iova, ina ia o nofo ai i aso uma o lo wola o le fesili. Ai se ai tā ua ia tā vita, lona iai i le whale o Iova. Why is that so important that we must dwell in the house of the Lord? O le ale winga o le nei langona. O le ale winga o le nei manatu. Ia tā vita. Mai elo tal tonunga. A tonu le mafuanga le e sawai umai le aso. Ma le aso. Te le lope whaafia na sawi umai le lotu. Whaafia na sawi il farsa. A o taimi umai mawai abanoa. E mauti noa lava e sawai o ia. Ai tote silafia, at the house of the Lord, you will find this. Me mua. E te mauai le fiafia, gladness. Ol famtalanga al salamo se lau luas fuma le lua fai upu mua. I was glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord. O fiafia e na wala tau fai mai a te au, tātou te o i le fale o Iova. Ola ufisili. O le almea le ngai sa ule fale o Iova. I lea aso ma lea aso e te tāpua ia i le atua. Sa we whaali lau ofu, po o uvali, ia po le mānaia fo i o skaili, pe te sau e tilo po ai le sau le lotua o i le o sau. Ai i le manatu mawalunga a tā vita i lona langona, the reason why he wants to dwell in the house of the Lord, because e maua i o le fiafia. E le mawai o lau kuskusi lima. Se a menge. E le alu atu i ofa mai woi. Ngau vai e anga po. A leo o vai e ngai. Woi ia wei. Lona lua. O le isi vai nga tāua. E tāua ai le nofo i le fale o Iova i aso umalamba. E te maua le salamo e luas fulma le tolu. A lona foi upu e ono. Le salamo maasani fai mai. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord.
Whai mai o le whale o Iova, e iai le anga le lei ma le alofa tū noa o le atua. Whai mai whaasa moa e moni muli mai a te au, le anga le lei ma le alofa i aso o maolo wola, o te nofo fo i le whale o Iova, i aso e tele lava. If you are far away from the Lord, i le teimile nei, my friend, it is about time. E te ta'ua tua i le atua, ma e whapea ifo i le atua. I want to be with you. I want to dwell in your house for the rest of my life. Now, it doesn't mean that you need to come to church. E te sau i le building. Ai e te tau ona to e so le lua mafutanga ma Yesu Keriso. E ave ai o ia o le alii ma le whaola mo i tātou. Whai mai le si tanga se taso tangata sua i le tuspa i e whapea. At the Christian century, our minds are enlightened, our doubts removed, and our hearts comforted by God's truth. O le mafuanga le nai tā uai, lo tātou iai i lalo o a au o Iova malana whaolatanga. Whai mai e tatala ai o tātou mawhauwhau, ma o tātou i loa tuai le mamalu o le atua, e ave ese ai o tātou masalosalonga, ai whai mai le vaenga tā ua, e wha ma whana mai ai le atua i lana upumoni. Ai se a le ingo na ave mea nei o maliu i whalisa. Why? Le angai mana o mia e ainga, e mana o mia e le ekalesia, e mana o mia e o tātou tangata, le wha ma whana mai o le atua. E le tioa manatu, le au na le atua o tāvita. E le tioa a avelo na mana onga whapea i le atua. I want to seek you, but most of all, I want to dwell in your house for the rest of my life. O te fia iai i lou nofo alii, o te fia iai ma oe i lou o langa atoa. Moli mau sa tātou moli mau ai, ua manino mai a te tātou. E le perfect ia i umai, amene, pape ngā fo ia. Am I a perfect being? No way. O le fo tau ma fai fo ia uia. Ai ala wali ia. Fa pe nga vo la wali ia. E fa pe nga uma ia tatou. Because we all have sins. O lea ua tatou wanga sala uma ma ua le o ele vi inga mai le atua. Ai tā ua le tau ma fai. E tā ua lo tatou iai ma le atua. I lona nofo alii i aso uma lo tatou wola. Ma enga lona lua o le tātou mau filifilia. E te mau ai upu whapea. I le mau o lo tātou whaonga ina. Ma nei ai lona whapere tānia. Whai mai, one thing I ask from the Lord, this only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Ma enga lona lua, to gaze on the beauty of the Lord and to seek him in his temple. Whai mai ia le whaasa moa, e le ngata ina ia o nofo i le whale o Iova ia so umalo o wola, ai ina ia o wi lo atu. Ia o wi lo atu le matango fie o Iova. Se o toi fisili atu. O le alma fuanga le ngai sau le lok. So e wa ai pe au le leid fe au. Pe au le leito ino le kalesia pe matango fie le malu malu. Whai mai whantalanga tāvita, o te fia i loa atu le matango fie o le atua. That is the most important thing in life. Mo le tangata kerisiano, e fia sa ili le atua, e fia i loa atu le matango fie o le atua, o le ale winga, o le matango fie le o le atua, le aupe le i le afia finei, o le winga o le matango fie o le atua, o lo whailo mai le tusi o salamo. O le tatalo le a mose na ia tatalo atua i le atua. Salamo mata upu e iwa se fulu. A o lona whai upu e sfuma le fitu. Whai mai mose ia o mai a te mātou le matango fie mai a Iova lo mātou atua. O le matango fie o lo tautala ai o lona anga le lei ma lona lofa tunoa. The beauty of his graciousness and his kindness.
Ia e sau e su e lo piuti. Oh. E ke koe alu ai ke le piuti. Ai e sau e su e le piuti o le atua. I le mafutanga va la lata ma le atua. I tell you, e te foi malie. You will be satisfied. I le matangofie o le atua. Vaenga muli muli. Vai mai vaenga muli muli o le mau. O le tāua o lo tātou whai o mea. Pe a o mai taimi whaingata. When troubled times arrive. Taimi whaingata. Taimi o mawhatianga. Vai mai whamtalanga le whaisalamu. God will keep you safe. E wha malu mai a ao o le atua. O a taimi whaingata. O aso le anga. O aso e o mai ai le whememe ai ma le mautonu. O aso e motu si ai mafutanga ma e pele ya te tātou. O aso e tu ua ai e se tamā po se tina o tātou ainga. God will keep you safe. E whaamalu mai a ao o le atua. Aisea, le anga o lea sa e sa ili. I le atua, i le amatanga. Le ainga whaavau so e ma le whanau, le pa ia o tātou ainga. Avea ia le malolo ma le mapu atu o lo tātou tamā ia i umai, i le maliu ma le oti. O se lu inga lea mo i tātou o loo soifua ma ola pea. Ina ia o tātou wole atu i le atua, au e te ole atu ni mea se lua. Don't ask God for two things. If I met from Talanga Salamo, ask him for one thing. Ia e ole atu ia te ia i le mea e tasi. Ole alea. O lo tātou sa ili ia te ia. Ina ia o tātou i loa, lona lofa tu noa. Ina ia tātou mau maia. I lona nofo ali i pa ia. Pea o le aso ea fio mai ai o ia. I taimi muli a le pangota i lunga o le sātauro. Na ia whai ai se mana onga. Me whai mai le mana onga le pangota le e te mau e le lukam tā upe lua sifuma le tolu, whai upe whāsifun ma le lua. Le ali e. Ia e mana tua mai au. Pe a e a fio mai i lo malo. Jesus, remember me when you come into your kingdom. O te talitonu le kālesia ma le tātou mafutanga. Ai ai se mana onga tūpito e tātou te tuina atu i le atua a o tātou soifua ma ola pea. A wā le mana onga le mwhainwhai e umai a wā ua malolo ma ua mapu atu o ia. A o le mana onga e mawhai o na whai i tātou o loo soifua ma ola pea. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Ia e manatua mai au, pe a o le aso, e te a fio mai ai i lo malo. O le tatalo le au whai ngā luenga so e ma le ainga, ma le whanau a toi ma le nei au fia. Ia iai le anga le lei, ma le a au wha ma whanawhana o le tua, a o tātou iai i toi teimi ma toi sauninga o lo tātou tamā. Manatu o le au maia le nei sauninga i lona mutaanga, vi inga o le atua, o lo il tātou polo kalame, o le a tātou tutulai, ia mo tātou pepese whaatasi ai, ia ona o saunia lea o le tātou tatalu. Start
mai o tau fonga o lea usau nia le tātou tatalo. Lea tua whaafetai i lo walofa ma lo wanga le lei. Whaafetai le soifua o i umai si ave avei. Moli mausa whaafofonga ma mātou whaalongolongo ai le neitu la fiafi. I ia la uafio i lana tautua ma lana au nanga i to tonu o ainga. E ui lava e le o se tangata e ato otoa e peifo i mātou nei. Ai mātou te whaafetai i lona sao tāua. Whaafetai i mea le lei sa ia whaia a wale lumanai o alo ma whanau. Whaafetai lana au nanga a wale manuia o ainga. Ia e sile fo i lana tautua leo leoa ile e kalesia. Mātou te whaafetai atu i laua fio. Mātou tatalo le tua a o mātou iai i toi taimi o i umai lungo le fonga ele. Mātou te tuina atu so e ma le whanau pa i o ainga. Ia pa i mai lo a ao mawhana. Fusia i la tau i lo file mu ma lo walofa. Ina ia la ngona ai le ai e leo mamao lava oe le atua ma i mātou nei. A mātou sauni e fo i o mātou ainga i le neitu la fiafi. O moli atu lo lato soifua ma lo mātou wola. I ainga ma maota o le a mātou a ngai atu nei ai. Le aso atai au i ona toe sauninga, talo ina i au maia se langi le lei, whaatau nuu ai mea umalava le atua, ai fo i atu ai le vi inga i ate oi. O le mātou talo lea wa awala atu ia Yesu Keriso o le alii ma le whaola. Amen. E tutupu matangi liu o wa. Hale nei afi talitonu o lea ua lalango. Le tō whāpaia ma le tō whāmanga i le tua. Awa o ia e utu ai loi fonga malingi ma le whaanonoa. Whamanguia mai le kua ngai afi. Ko la ia kua malenga ngā whaaloalo. Whaakuroa koilo ko pa ia malo ko mamalu ini. Leanga ko nguinga se whaamakalanga. Kad kongu e leo pose lilo ele pa ia ole. Ka ko au fia whapefo ele pa ia o ainga ngā lua. Kausi aso e malengo whaalo. Ua le aise whaafe tato e kalesia. Po se tato vai vela ngei ku lao le afiafi e masangi ai fo.
Kalua ia loo kako iai pea mausika ia pea ia kula fonga le malo loo kako iai pea i le moli mumu wa lava le puipuia loo kouso i fua saunga le mu a se mako wola vai vai lala lea uke kula ia kwai ma le faa loalo e kau ai fai loo faa kau vaa ma fonga kau moli moli o le sunga le faa whengainga sunga i kai ma le pa ia le kalesia ia fa malu lua kwai ma vaku vai malu i puenga ia ka pega inga le kalesia se ke kusi fa ka va ale pe akaliu le uko le fainga malanga i moka malawa ia fai ai se puki pa ia lo ka ko ainga ia ka inga ia pere file mu male ole tua so ka ko ainga fa mai se fo ile tua i kulanga malava ia kai ele kuolo ko so i fua ia fiafi ia ka ko mose malo longa file mu ia ka ko ka pa ile amala mo le lo fo le tua kai lo ko so i fua ma se mako gola ia se so akule ma le nganga fa lolo fa tai ia ma tau te manatua vela le fala ia ai mai tau hoi le nei vaenga le fiafi o lea ua e mua ita le fatu le malolo pe o le fitalainga i mataamitangi vai lo fonga tau moli o le pai o le kalesia e mai se le tai o le saunginga ia ma lona ua ia e le mawhai foi o lo mātou solo muri ngungu e mau lunga fo ia i mātou ia le ma au mali mili sia ua au iai le kare sia le ne fiafi fa pele sa mātou whamtalanga le ma nawanga pa ia a mesi foi o le upu wha mawhana whana na ufonga ina lausunga i le whawhengainga lausunga i le taitai e manatu mutalitonu o lea ua tawhia ai le au pongi sa whamalu mai ai whanoanoanga i lunga pa ia i ainga lua a maiso le tina ia so ia male nufo alo e whai ei lo leo whatawaa e whai mafonga o pa ia o le ainga sa whenu i wau ia tainani foi ia lufi ma le sau whainga ia e wha leo le ngang whaafitai le fiafi na wha lua leo sa mātu whaamtalanga ia o le wha aloalo wa au ia i le pa ia o le karisia ia palau mai tātou whai upu i le malama antai au ia o na wha uma leo tātou whaamtalanga ia o le mātou tala ia ngal leile tua i lau sunga i le taitai o le sauninga le ngata fwoi leo lo o wa ia e tātou tau mā vai le mā vaenga le kalesia tākuliko ia whātasi le tua mautou ia soifua mai a manuia.
ni uma o te la tatuai. Lo ainga ma Yesu lo faula. O se mea e fia fia ai, a o savalia le ala. Wa o la ta iloa. Falongo, falongo, wa feta.